se non può dire. Sono te cattolica. Nome Kost, nome Rokai. Thank you.
kõva. Sammad sisse, aga töö ootab. Sony on hea veel. Siin tuleb video, mitte mingi pilt. Tere, Jogo. Tere, tere. Jätti, soovite. Moment ei saa, näed. Täpselt niisama teen tööd. Suures plaanis ka võtta ju. No võt. Suure naaratust. Ostsid ka midagi? Mudel on juba enam kohe siin. See oli sul kaasas. Sama kondi. Ja kus ta on kõrval, kus ta siis kaasa või. Siin on selge, Heivon, jah. Kisuperis, jah. Kaadrisse vähemalt kohe kisuperis. Jah, ikka palun. Palun. See on kaks, kus pirraka. Ma tippu majandusega on mul küll alvast. Te tippidega jäänitusega. Palju maksal? Thank you.
Se on juksaimi, et se on. See on see Müncheni õlu, mida tehakse Sillamäe linnas 25 aastat juba. Hele ja vastne. Ja. Sakslased panid tehase üles tegelikult 89. aastal Vene aja lõpul 27. tehi nime all. Aga ametlikult hakkas tehas tööle 93. aastal ja tänapäeval üks ainumatest nendest vanimatest tegijatest, kes püsib tänapäeval veel Eesti kapitalis. Aitäh! Aga palun, ja päeva jätkub! Õlut kalja! Hakkan kaalu kõvad kordada, siis hakkan muud asja vaatama. Vaadake neid, proovige neid, ma otsin. Aga öelge muidu, kas selline ka meeldiks, kui ma leiaks suurema suurus? Jah, see käib nööpidega kinni ülevalt, eks ju? Jah. Tal ei ole nööbi, aga tal on selline. Kes on harjunud niivis ikka pikalt? Oma kodu on ikka oma.
petsnöö. Tervist, härra. Mis ajalehest olete? Kohalikud uudised. Kui Võisikulas midagi huvitab, siis tasub YouTube'ist otsida. No ega siis rohkem ei ole vaja ka, et Võisikula sisestada. Tere! Vaatame. Kuhu ajakirjandusse lähme nüüd siis? Kohalikud uudused. Kohalikud Mõisaküla uudised või? Jah. Rõõm. No vahepeal ka teie arte tulla Mõisakülasse. Muusun, ei ole mitte esimene aasta või? Esimene noort. Oi, siis kus siia maani olid siis? Ei, meil soovitati. Teised siin laada inimesed soovitasid. Tulge. Järgmine aasta kindel tuli. Aga meie kaupa vaata ka. No ma kõigepealt teen oma tööd ja siis pärast hakkan kotiga käima. Ei, mitte seda. Aga tead, mis asi selts on? Me oleme ka siin esimest korda ja ma usun, et võibolla mõni inimene lihtsalt toetud tunneb huvi. No räägige lahti siis. Noh, Vilmu räägi. Ei räägi sina. See on nüüd tehtud Taru Vaik, Mesilas Vaha, õie tolm. Oma kätega on see nüüd tehtud kõik oma talust.
ta aitab väga hästi, ta on väga hea näole ja kätele. Suurepärane huultele. Kui huultele tuleb herpes, see paned iga veerand tunni tagant peale, kahe-kolme tunniga on herpes kadunud. Kui on nohu, paned näpuga ninasse. Kui sääs kammustab, võtab, paned määrid peale, võtab kiheluse ära. Ja kiheluse võtab ta kohe ära, punid võtab mõne aja pärast ära. Kui on ka mingi allergiline kihelus või meestel on ta hea peale abeme ajamist. Igasugused põletushaavad, näiteks kui päike põletab, paned peale, on, teeb ravi terveks. Meie kõige suurem patsient on, nüüd nagu me kuulsime, oli hobune. Hobusel oli, jalg sai vigastada. Ja perenaine ütles, et oli igasuguste rohtudega proovinud määrida. Ei saanud, aga nii kui pani, hakkas meie salviga määrima, oli kahe päevaga hobuse jalad. Nii et nad kõik naha probleemi, kui kusagi. Kõige väiksem oli põrsas. Ja kõige väiksem on põrsas olnud, see kõrvetas ennast väikse käes ära. Mõeldi, et mis nüüd taab. Määrid ära, võttis selle punetus ära ja põrsas ei jälle. Muide, on koeri. Ma räägin natuke himmeliku jutuga. Näiteks on koeri, kellele see väga maitseb. Ja meil üks ostja on niimoodi, no me teeme seda juba üle 10 aasta. Võttis kolm purki, ütles, et üks on minule, teine on naisele, kolmas on koerale. Et koer enne välja ei lähe õue, istub ja ootab, kuni saab natukene keele peale. No jah, et näed, kui palju ta tarvib iga päev, kui ta on. Ei, no natukene. No see on, ma usun, niisugust asjad, sellist salvi. Siin teistel kellelgi ei ole, sest me oleme ainukesed, kes seda teevad. Ja teeme juba mitte esimest aastat. Selge. Ei valik sul rikka linnik. No. Peab kiri olema. Kõik läigib ja need kutsub ostma muidugi. Oleks osteid. Kõik tulevad? No, ütleme niimoodi, et enne laada avamist oli mul juba piletraha tagasi, nii et rullu. Oh,
Ну,